Христос чӗрӗлнӗ, чӑн-чӑнах чӗрӗлнӗ. Православи тӗнне ӗненекенсем ҫак эрнере пӗр-пӗрне ҫак сӑмахсемпе сывлӑх сунаҫҫӗ. Ӗлӗк чӑвашсемшӗн Мӑнкунран Ҫӗнӗ ҫул пуҫланнӑ. Паян вара уява мӗнле кӗтсе илни пирки пирӗн тепӗр сюжет. Сӑваплӑ Татьяна чиркӗвне ҫынсем кӗлӗ пуҫланиччен чылай маларах пуҫтарӑннӑ. Турра ӗнекенсем те, чиркӳ ҫыннисем те тӗттӗм тумӗсене ҫуттипе улӑштарнӑ. Пысӑк савӑнӑҫа кӗтсе илме хатӗрленнипе ҫыхӑннӑ ку. Уяв кӗллине Чӑваш Ен тата Шупашкар митрополичӗ Варнава ертсе пычӗ. Ҫурҫӗр ҫитеспе пачӑшкӑсем хӗрессем йӑтса урама тухрӗҫ. Халӑх чиркӳ тавра утса ырӑ хыпара йышӑнма хатӗррине пӗлтерчӗ. Тӗн ҫыннисем Христос чӗрӗлнине пӗлтермешкӗн чиркӗве кӗрсе каяҫҫӗ. Ырӑ хыпар самантрах сарӑлать. Чиркӳ ҫыннисен юрри те ҫак сӑлтавпах янӑрать. Христос воскресе! Воистину воскресе! Кӗлле халӑх йышлӑ пуҫтарӑннӑ. Хӑшӗ-пӗри чиркӗве те кӗреймерӗ. Апла пулин те Турра ӗнекенсем кулянмаҫҫӗ. Ҫӑмартасем хӗретнӗ ӗнтӗ, кукӑльсем пӗҫернӗ, кулич те илнӗ. Вӑн халь свящать тӑваҫҫӗ халӗ. Вара илсе тухатпӑр. Кашни ҫулах ҫӳретпӗр. Хама кӑштах ҫӑмӑлтарах пек туйӑнать, темскер пулӑшнӑ пек те туйӑнать. Постсенех тытса тӑман, конечно. Ну, в общем, ҫынсем те килеҫҫӗ, эпӗ те килеп, наверное. Асаннесем те ҫӳренӗ ҫавӑнпа. Турра ӗненекенсем эрнипех пӗр-пӗрне Христос чӗрӗлнӗ тесе саламлӗҫ. Анчах тӗн йӗркипе килӗшӳллӗн Христос чӗрӗлнине 40 кун паллӑ тумалла. Мӑнкун хыҫҫӑн шӑп та лӑп 40 кунтан Иисус Христос пӗлӗте ҫӗкленнӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Данифа Тагирова, Евгений Анисимов.